ini auto bai tutai pake kisah nangu ke nang khaba kok salai kan ini ang bos ang thangi bathagai babai kok salai ini ang okon man ongkon drok masa borok phai boyos korno bo phai ang bai tor kongka ini tor kamu sa ang babai ta sa tor kor man isa o ta masa phai ano mo khai do tang kamu brain kekle sabo buka bhai buka ko sabo enggak auto thutai man ile sabu thutai nai nok kuni dekhe thutai lai ani no mane ani pon jai khna aro taningo nangi thanga bo phaika ango phaika somoy nangi thanga ani jai he nangni ni sai jono emne to a je no buna ke auto salong ngai jabu na auto salong ngai ka thangi paika kenno sabu arni borok se ar local borok so phai tao tor kori okrok be kosra rinya da aro dreno datar ka aro bugai ka ar kan ni saking gatong mani ani baino bugi ka ni banyak buka ani baino buka bono banjar na pange ani bono kisun ngenoro biang khang to mani biang phai to ani dolni panda reception aro pai ang ani baino bine no ko to le khang ani bakan not giro to bono to ni thangi to mane apro am buhi wam pe enggak bunai ro ke gobang ma borma phai katana 5-6 jon ro na boro dokumen khala khaglawar ka latir ka denga fikle ka fikung nangka yakung bon nangka yak bon nangka horni bo time ong khana bo sa dosta je public tong ro ke bar mana phere na ro je bui tong mani ke bo kuno sai joto nai tong মোটামুটি 50 জন বরক তং আর লামো দং বরক তং নাই বেকা এবং কোন মানা খায়া কোন খায়া যত নাই তং গাই tamo pati munote ta so hor koto jora obonogor town outpost no faile ja abo actually oro kaise bulalai mung laika bulalai mo puila to sung actually kalabari jika chai helai mani kalabari chai ko ki filtai no khaje ko kok banglai tonglai kisa kok banglai tonglai kai nahanai mani tibrasa gari wo ngai yang kai ko bongbor kai sung glai jating thaka laya ko thangai buthaka ko nahanai mani ol khai thalai ka buna se mane bulanya se ko gari ni doga sodon thaka bui kari nan bagai ga cherai kari boti heka kok banglai tonglai kha mana gari o saborok chin borok na bong borok gari chin borok berai bare se tong borok sa chalak forong nei tong borok ang bongni gari bo side of khanya nai ka jaga jamang khanya ka borok bazar khub som bazar hati rok khai haimang namai khatorok bera jama go angisa angke apro tamang khai mala kola romi se khadon talang kha kok boya lam boya ga hanji hai bulai shu masano ana gari ni soklai garin puila karia ko hanje bulai shu yang hayo bui bike chalo khaima mo buthagai buo auto bike thamani amo buthagai buo gari be haine amo buthagai buo public haine him thane buo buthag buo tama boti braso nugui da buo hizama kalai khana ba mana ang khawan so gam ti hin bujama kalai khana mana borni bising ke bo bai abo khorsa se ke kok bangla jago ba hairo kri nok to amti to bangla ja kri na ang kai lama o gari side khaitan da kisa ong kong kha bo kha sa sung mai lia sang nuk phalia puro jang lai thamasi ga lai thangmani nuk mata ngai mana khanya thanga tep se borok bangu aur 30-40 jon na sa ka haibu phaika onde bereni sago khe borok yak gati saka jero je public tongero karo dokumero bere oko aje bujang nai chalani inko bibik layo bere khai ga bufai no bujak ta khai to bansi na thanga ga bere barai se dereno kai bui tong kha che chalano acharai no ga ta bere inko tangkhamo bere barai mane bibi thanga ya koi bansi na thanga bere barai ni sujugo amsike bukha bere no sudu se bokhor ko buo yakung bai bukha yak bai ban ke bukha amsaka bukha borok le kone bi bahano obok thanglai manen khana ta gari ona
borok kusam bazai ko tharing samhai bazar hati rok khai thamar rok na কোনো বই হাই নংসা চাজার ওয়াবরো গেনা বলে amo saimano moto ang yana abo am sike buk khabo kon saimale am ti tongmani kok kere karon buku bai kok banglai tomani ngo hotat cha hai bu phayung kai abo tibrasan ka bukha তাবো ও আউটপোস্ট লে তামো অঙ্ক মানখা রিপোর্ট মানখা aro tabu tamong ka bor kok salai tong tabu aba sak sasung mai ko tamong kha tokhono mangnai do rom kha বোঝা বুনাই রক না je masa berai no bunai abono kha sinin rakha sinin rakha romai ti hega puil yak berai barasi yak ti saw ko chala chole je berai yak ti saw এটা বোঝ public ro nai toma ke bose mana khaya berai yak berai no bujak to manu mase বোঝাংনাই খরং নাই তিব্রা সার বরখে বরনি আবো সাইদিমান borok bojagani abo kha exit lango sasung maya borok bazar khai thang to mani ta nogo nog rogo no thang to ma ba kun jaga thang to ma ro na